Idol Tony G. Abigat mo, Idol Bernard. Daytoyen ti presyo, ti naduma-duma a klase, ti native vegetable tayo itatangal daw, iti tiyendaan, iti Laoag City. Presyo iti saluyot, 50 pesos iti kada bundle. Timet balangeg, 10 pesos ti kada bundle. Bulong iti kamutig, 20 pesos ti kada bundle. Ti palang, 300 pesos ti kada kilo. Ti sili apang pakbet, 80 pesos. Bulong ti marunggay, 15 pesos ti kada tali. Tarong, 80 pesos. Timet parya adadakkel, 120 pesos. Pangpakbet aparya sa kagasuta pisos. Okra, 80 pesos ti kada kilo. Tibet kabatiti sa kagasuta pisos. Sita, 140 pesos. Kamatis, 60 pesos. Timet rabongke, 250 pesos ti may sa kilo. Tabungaw, 40 pesos ti kada piraso. Karabasa, 50 pesos ti per piece. Susop, 40 pesos. Katuday, 150 pesos ti kada kilo. Laya, 200 pesos ti kada kilo. Bawang, 200 pesos met. Ti sibuyas, 150 pesos. Ken ti kalamansiket sa ngagasut a pesos. Day tangarod, Idol Bernard, ti presyo ti naduma-duma nga native vegetable itangal daw iti tiyendaan iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak, RMN. iFM News. Maraming salamat, Idol Tony.